Dobra, idziemy sobie. To, co się działo przedtem, nieważne. Po prostu nieważne. Chcemy odwołać tego ducha, tak? Chcemy, żeby już nie był on u nas w domu. Ej, słyszałeś to? O kurde, ona tam jest. Przejdźmy na drugą ulicę. Poszło. Idziemy na drugą ulicę. Nie ma jej. Chowajmy się. Ona tam jest, szybko. Chowamy się. Jest. Poszła. O, poszła. Uciekamy, szybko, uciekamy. Żeby nas nie zauważyła, ani nie złapała. No gdzie ona jest?